Bhí suas na tíche duine imón agóidíochta a gcuinneamh na tháillí uisce ar an Chlochán Liath i dtí chonal linmh siad an grúpa Can't Pay, Won't Pay a dheagraigh an léirsú. Bhí téman na Nollaig sáile ar Agóid Can't Pay, Won't Pay ar a Chlochán Liath aniu. Go leor daoine lehéir caithfh hataí dearga agus coppla duine gléasta mar iadí na Nollaig. Seo an Agóid dhearna den bhliain an bhrúgrúpa a chur na gcoinne na déilí uisce agus madarú ar hí cónaithe. Bhí go leor den scafte seo ag an Agóid málathe clíala gorid agus ag Agóid eile ag éras na condaí a liafar. Bhí an teachta déile neamhspleach Thomas Pringle ag an mhórthiúil a hasí gas an na Rossan. Tá muid muoi just galnéad an tháillí uisce ní muid geir éad díal, ní bhé muid díal. Agus tá barí brúir daoine níl teirigh acu. Well, tá an seo fanne daoine uisce agus nímuid séasta é dhéal. Rinnean scafte málathe drán tréidhile le géirdíar dúilgus le smachta chuineal ar chuirsaí tréachta agus iad ag siúil thart ar a Chlochán Liath. Dúirt daoine ar an mhórthiúil seo na ní go siadar san uisce, cuma go dé dhéanas an rialtas lá. Rinneú coppla óráid ag buir a bhála, lór fanúla bhí go le bhríide ar son mrétaí an cheantar ag greigear na tháillí i chur brúile ar tháillí Gaeltachta. I rí seile dúirt an cóir neamhsplé Mícheál Hallam a Glaspa go dúirt sé héin omlan takeíart a rinnearbí a churú bakar ibriní uisce éireann madra eistú ag dtí. Bhí héin na tháillí seo ar a tuisce, ní bhé muidirine ar a scalarí choneáilt agus sinna bon agus a buir ar thir, agus tá ionta míheasta nóhair de géisteart lenne Harpaí, thuasan sin an déal éiring. Bé an bille uisce fléir sin sa teanna tróna deún agus cuma cén tarúhas ar sin dear an grúpa Can't Pay, Won't Pay go leanna siad sin na réile na hagaidí a gunne na déilí uisce in sa bhliain úr in ní bhreislein Nuacht TG4 ar a Chlochán Liath.